Kanyang laki din! Nakitam di limabas, ante. Nimot Claribel. Saan naabagay di uniform na niya? Apay asan naabagay ako na? Apay, di mo nadlaw. Basit di uniform na ijay size ti bagina. Nagdakil ti buyong na. Aywanan niya. Pudno day takin no nam. Kasano asan alumukmag. Katkaan mo't akaan. Di la makadlawon iti bagina. No siyak tigas na ay ag-diet kan ag-exercise akon. Kanawan trabaho na. O may gumatang dito'y kantinak iti chichirya kan soft drinks. Ay na, ngal-ngal, angal-ngal. Kasla kalding, anti. Ay, kasla kabalyo ko nam kidi, Ay, agore ka man. Apay ngay nga uy-uyawam kat classmate mon sa eday. Wan, classmate ko na nipod grade 1 aginggat grade 6. Saan kami friends? Apay ngay asan? Kano man nagbabain? Kanayon apagsangitan idi dagiti boys. Iso malagayam nga aging gayta. Awan pa'y boyfriend na. Asino ngay ti mangayat dita pandak lang arudan. Naglukmag pa'y santo pa'y kinamuro. Ne, adda ka matgayam dita nga agmas-masetas, Claribel. Wan manong, jak kayat amalaylay dagiti masetas ko. Aguray ka man. Sika ka dita agluto iti pangal daw madamdama? Gatsakon Awan Ricardo. Nasken amapan ka gumatang. Wan, tsak ti makaamo iti dayta. Ne, aguray ka man. Ni Mat Ronald day tagpalpala di talikod ti balay da. Ay, wan. Agin ka man. Amukmet ka. Nga iso nga adda ka dito'y pagmasmasitasam. Tapno makitam ni Ronald. Saan mo't amano? Pagan anunak ngayon mo't ni Ronald. Kat naggwapo a lalaki. Yumay ka mga nan Ronald. Aldawon. Lipasik lang dito aramida ka kanal, nanang. Ayat aramidan ni Claribel nga iti arubayan da. Agmas-masitas mo, Anuusan na ti pudot ti panawag. Ay, sabagay, nangisay sanan arik na ti pudot ti panawag. Ay, lalaki din na yan, nanang. Aguyaw kayo manay. Ay, bagbaga laeng. Uray no nangisit ni Claribel, tanasingpit a babae. Nasingput ngam kakamkamuro mag. Ay nano siyak ti baraw. Diyak kayat day ta babae. Pakpakawan. Oray sanak ang mga asawa. Anya ti gatangam, Claribel. Ricardo man, anti? Kompletuan yun. Tawan apulos ti Ricardo medyo balay. Mom ni GJ. Ay, wan, anti. Classmate ko, idi. Uyawan na ka mag. Kasjay na mo tayo, jay. Nauyaw at talaga, idi pay. Ay na, saan mo ka no abagay jay uniform mo, jay trabaho? Kasano? Aw mga min trabaho na. Saan ko nga uyawan? Ibagbagak lang tipod no. Saan ka kano a clear skin? Amok daytan, anti. Lugpap kas kada kinamuro. Angam, amom, anti. Inlabak ita. Inlab ka? Sino nga'y tinaka-inlabab? Ay, Ronald, saan kan ang mga asawa? No taga dito'y lugar tayo, ti asawa, Tapay manin apati panangasawak, kaya't yu abyangan. Ibagbagak lang. Umadayo kamot nga agbirok iti asawa, Kasanungay no dito'y lugar tayo, ti pakakitak, di babaya, ka forever ka. Ay, sana mabalain. Jack itulok ang mapasamak dayta. Tapay nga min adiyo kaya't ang mga sawak iti taga dito'y aya. Mga sawa ka iti taga dito'y?
Awan pa'y makitak anapintas. Ha? Naglulok magdalang rudan, nagbabasit na pa'y. Ay saan damang iwaras itinapintas apulay. Gigi, aguray ka. Apay, Kumusta? Nabayagan na saan ta nagtungtungtong ah. busy ka mo't ngamin. Huwag nga rod. Nagano ngamin ti trabaho ita iji office me. Nagado, kaano janitress ka lang mo. Di Angam saan itan ta na i-promote akon. Ha? Nai-promote kan? Wan. Pasig nga office work ti work ko itan. Kita man na iti uniform ko. Nagbiit ka mo't nai-promote? Kasta talaga no makita da nga addaan ka iti potential. I-promote da ka adagos. Kasta ka di? O, addan samot BF mon. Awan pa'y, kanjak kaya ti maki-boyfriend anya. Apay asaan? Kat no nagpintas ka. Napili ka siguro iti lalaki anya. Ay na, di mo laan mo ataga dito'y lugar tayo, jay crush ko. Oy, asino? Apay ko mga ibagakan ka ngay. Si Kakit Dimot. Kasla ka la teenager. Ibagamutin uray jay initials na laang. Nagmalas matan, ante. Tunggal umayak dito'y kantina yung. Awan akanayon ni Ronald. Kaano maama pa nagtrabaho ngayon daw. Uray ka di Sabado kan Domingo, kat addalat na trabaho na. Pasaray ay abanda nga main. Isupay nga overtime na muta. Naganos lakit din aya. Bayam tapno makaurnong iti kwarta pagkasarnan tao. Apay, adan girlfriend na? Awan pa'y magtibagbaga na kanyak. Ay, kunak no adan. Ay, jak kayat ataga dito lugar tayo, ti maasawa na. Apay mo't asaan, anti? Awan mo napintas di tawi. Napintas, ti kayat mo ang maasawa ti anak mo? Wan mo't tapno maiwaras ti napintas apulay. Mabalinak siguro mo't tinanya, ante. Anya? Apay, kurso na dam ni Ronald. Madlaw ba, ante? Iso malagayam nga inaldaw ka nga umay kumatang. Kita man, kas ita, uray nalaylay daytoy lakom alaya. Ginatang kulat na, pambarak nga umay mangsirpat kin ni Ronald. Ay, Ronald, di mo as-asit gan ni Gigi anak ko. Tapay ko mga mingaw masidaga king kwa na ngay. Ninanang may. Narigatan, kano kurso nada na ka? Nakadamagan nyo mananday ta at chismes. Imbaga na mismo kanya. Inangaw na kayo laang siguro Sinuryoso yung manay nadagaws. Sana kaskin ni GJ, ti kayat ko ang maasawam, Ronald. Nauyaw, kansadot, daya babae. Da kayon samot tinauyaw nanang. Ay talaga mo't asadot. Imbag pa'y ni Claribel, tadamas no, patrabaho na. Ay, di mo ikumpara dagiti doa babae. Tagpadadaadyak kaya para kan ka. Agbiro ka iti saan ataga dito'y lugar tayaw. Apay di mo lang bagbaga kanyak promoted ka mo't gaya mag. Jack pa'y ka din na ibagakan ka manong? Awan, timbagbagam kanyak. Sige, ibagakon ita. Na-ipromote akon. Anda kaya't nasa wenday ta. Kaya't naasawan, saan akon a janitress akas idi. Kan, amo mo, hindi kaya't kasawan. Tumawat ka manan iti kwarta? Kasusweldom, katapusan idi karman, sana ya. Ni manong nga talaga. Sige tamaramanak medday ta sweldom. Mapanak man med agsyat di ta kantina.
Awan abutilya tiber tinaibos mo. Wala na. Aginumak man ita. Apay, ada problema. Problema lang ay ati ibartakan. Anya ngay nga raud. Naragsakak ta na i-promote ni Claribel. Ay, naskan nga raud ti selebrasyon. Amo mo tinday yakapsat ko nana. Sana man nagtagtagari. Ang nalaing. Nay, Manong, si kamot gayam. Oh, Ronald. Naggapukan sa iya trabaho ma. Wan Manong. Nana, may samang pa'y abutilya tibir para kini Ronald. Ay, saan mo abartakan tanak ka? Tada pa'y trabaho na day tayong tunbigat. Di up ko inton bigat, Nanang. Oh, nangagyo nana? Ala, iso nga itid mo man, je order ko, abir, para kin ko ana. Nay, apay nga, agtay-tayag matanda ti aglawlaw. Napartek kan, Manong. Saan pa'y matid panagkunak? Ang mga no di kay makatader. Uwan nga raw. Apay nga ingatan. Ay, tinasayat, Manong, itulod ka ni Jibalayaw. Mas apulay ang itulod nak. Uwan nata na, di kay mo makatakder ay. Ay, sa bagay, nalipat ang samaday no sa dinuti balay may. Ay, unay mo ni Manong ko ta naginumanan. Napartek, iso nga intulod ko dito Balayaw. Agyamanak akin ka, Ronald. Ipatugaw mo lang nito at idug-atugaw dito salas. Sana ka nabartag. Naguna nabartag. Ala, maturog ka ditan Manong, saan kan asumanao? Ay, agyamanak kan ka, Ronald, ha? Ay, ni Manong ko talaga. Numabartak, mapukaw na tilimbong ti panunot na. Ayun gayam, nakita ka di opisina yo Adda ka mo ni di counter. Apay adinak inasitgan. Nai-promote ka siguro na niya. Medyo. Oy, congrats Siyak, diyak ka mo no kaano ak mo't amay promote. Agnanayo naksalangan na para singer. Saan mo't siguro? Agan-anos ka laang. Ay, at pakada ako na. O sige, agyamanak manin ha. Ayun gayam, mabalin ka di nga lahat ti cellphone number mo. Itaypay asimrak ni Ronald di tabalay da Claribel. Agenggay ta. Awan mo langan. Apay, anya ti inaramid na di tante. Intulod na jay manong ni Claribel tanabartag. Oh, daytan ni Ronald nga ururayam ante. Rumaran di tabalay da Claribel. Umis-isam mo, amang kita ijay cellphone na. Un nga ron. Aping nga ta. Ay, saan na mabalay? Jakito law. Anya ti saan amabaling nga bagbagam ante. Ay, saus, agner-nervyosak. Apay ante. Dan samot pagkinkin na awatan dan iti day ta babaay. Ni Claribel? Day ta alugpap ti agong na akinamuro ti ayaten ni Ronald. Ay, saus maatake ak sa DJ. Nagadung ayaten ni Ronald. Adak mo dito eh. Apay aday tapay a babae. Ay, talaga mataki ka, ante. Nasaya at nagawid kan Ronald. Mapan ko itulo jar aramidag agarden, di talikod ti balay, Nanang. Apaya nagbayag ka di tabalay da Claribel. Anya tinaramid mo di tabalay da Napayaga kaya mo, 5 lang ang minuto sak mo, iya balay da.
Kaslamay sa nga oras kay jay. Ninanang mo. Kan man ano ko ma, no agbayaga kay balay da. Tapay ko ba? Ninanangan aya. Ay, saan ang mabalin aday jay ababa iti ayatam kan pakasaram? Ha? Jak umanugaw, ag protesta ako nagtumag. Claribel, di mo tultuladin ni Gigi Apay manong? Ay na, nalabsak di tarwar. Sauce! Permi mata kiting t-shirts na. Hanging pa'y ti blouse na. Na, anya aklase a babae ti kasta. Tila madmadlaw mumot manong. Di ka labaybayan. Ho, patpatyarmingan ng sakit di ni Ronald. At dakit nga men, di ta kantina. Crush na ngamin ni Ronald. Kino agdinamag di ti lugar tayo. Apply girl ka no dahi Gigi. Pudno anapintas ang sauce. Naglaing samot ka nung aguyaw. Kan awan met amuna trabaho. Day tala makichismis ti amuna sauce. Awan trabaho na ita ni Ronald, ante. Pudno ba't ngawan? At dalang di tao nagtibalay. Kaya't ko kung mga agtungtong kami, ante. Takita umat na. Urayak lanapan ijay mall, tapno gatangan da ito'y sexy nga outfit ko ita. Kastaya. Gimastusak pa'y iti 3,000, tapno maipariban ko da ito'y atidog abuok ko. Iso malagayam anak kasilsilang. Nagpamanicure ken nagpapedicure akpay. Mala, tamapan ko ayaban ni Ronald. Dito'y kalang. Love. Bayam tay bagak kininanang agkasartan iti kabitan na panawan. Ronald! Shh! Sino day takasarsaritam dita silpon mak? Nilab ko, nanang. Sino alam mo day ta? Mabit lang, lab. Takasaritak man ni nanang. Bay anak pa'y lang ang makisaritak ni lab ko, nanang. Ni JJ tirumbang nga ayatam. At DJ kantina. Nakapimpintas kan nakasiksiksay. Ala, mapan mo kasarita. Agkasar kaming kin ni Claribel, nanang. Iso asaan mo adakdakamatin day ta, Gigi. Anya, DJ a Claribel ti pakasaram? Nanang ta nasingsing pa'y. Ada trabaho na, kinasaya at ugali na. Invited ka iti kasarmi kini Ronald. Talaga ka di asika ti pakasaran na? Adto iti invitation, tapno mamati ka. Apay ngay, nga awan mo tindagiti nagdadakkel akamuro di tarupam. Naragsakak ngamin. Kan syempre, in love. Ay, sakmut itan ti kinamuro. Nagbiit da nga umado, kan nagdadakkel da pa'y. Detox ti kasapulam. Detox iti ugali. Kitaam, maikat dagita kamurom adagos. Detox iti ugali? Sige, padasa. Ay, ungayam. Congrats latan iti kasaryo kin ni Ronald. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.